Tam sim no Facebook ua hauj lwm nyuaj kawg nkaus li lawm na, yog koj tsis paub mus daws ntawm koj lub xov tooj peb qhov koj yuav link tsis tau lawm na. Tam sim no lawv twb xa ib tsab qhob khuam tuaj rau koj, tej zaum tej tug lawv kuj tsis tau xa tiam sis tej tug lawv yeej xa tuaj lawm na, lawv yeej xa ib tsab qhob khuam Facebook Protect no tuaj rau koj. Ces lawv kom koj mus keb khais peb qhov ntawd na tsis pub dhau 15 hnub. Yog hais tias dhau li lub sij hawm lawv kam no cia rau koj ntawd lawm no ces koj yuav link tsis tau koj tus Facebook, lawv yuav muab koj block npeb autonomous lawm os. Ces koj yuav tsum mus keb khais kom sai li sai tau li tsis pub dhau li 15 hnub. Los yog hais tias koj tus Facebook ntawd tsis tau xa tsab qhob khuam tuaj rau koj, koj tuaj yeem mus keb khais luag nab ua ntej tau ib yam nkaus na. Ua ntej tshaj plaws koj los saib kuv yuav qhia nyob rau hauv no rau sawv daws kom sawv daws tsis txhob raug Facebook block. Qhov lawv ua li no lawv ua kom tsis txhob raug lwm tus hack koj tus Facebook, lawv tsis txhob muab tau koj cov qhob mus Facebook lawm no na. Yog leej twg tsis mus ua raws nraim li qhov Facebook lawv muab peb qhov tuaj tam sim no ces lawv yuav muab block pov tseg tag nrho, yuav tsis pub muaj cov Facebook cuav lawm na. Qhov muaj muaj teeb meem hauv Facebook no vim yog muaj cov Facebook cuav xwb. Yog li ntawd kuv coj sawv daws los saib txog qhov yuav mus keb li cas nyob rau ntawm yus tus Facebook kom tsis txhob raug block na. Tom qab no xav ceeb toom ib qho rau sawv daws ua kev ceev faj na. Lub sij hawm zoo li no lawv muaj ib co neeg phem xuam ua kaj xa tus link ntawd tuaj rau koj hais tias kom koj nkag mus update koj tus Facebook hauv tus link no, yog koj tsis update hnub puav koj tus Facebook yuav raug block siv tsis tau lawm. Yog koj pom cov link zoo li no tuaj dej thaj tsis pub koj nkag mus rau hauv, tsis pub koj mus update koj tus Facebook hauv lawv tus link kiag. Yog koj ua li no lawv yuav muab tau koj cov qhob mus txhua tsav txhua yam na. Yus tuaj yeem ua tau ntawm yus lub xov tooj xwb, dua li yus tsis toob mus ngob rau leej twg kom los pab yus na. Yus tsis cam pes yuav mus nkag rau lawv cov link li ub li no na. Kuv coj nej los saib hais tias vib thim ua ua li cas hauv yus lub xov tooj na. Ua ntej tshaj plaws koj nkag rau ntawm koj tus Facebook na, ces koj los mus nkag rau ntawm qhov peb khij ntawm no. Tib taum no rau hauv ces nws yuav tawm los li no, ces koj xaiv los rau ntawm qhov tab qha ntawm no na yom. Ces koj nkag ntawm qhov tab qha no mus rau hauv, ces tawm li no los ces koj rov qab xaiv qhov tab qha no ib zaug ntxiv yom. Ces koj tos me os, thaum tawm los li no ces koj lwaj li no lawm saud, ces koj pom qhov uas ntawm no yom, ces koj nkag qhov no lawm hauv na. Ces koj nkag li no lawm hauv ces koj yuav pom tawm los zoo li qhov ntawm no. Thawj thawj qho qhov thib ib ntawm no kiag ntag. Ces koj tib taum qhov no mus lawm hauv na yom, koj taum qhov no mus lawm hauv ces lawv yuav qhia peb qhov ntawd los mus rau koj update na yom, los koj kob koj cov qhob mus kom khuv thuab na yom. Yog thaum koj pom los li no ces yog koj tsis tau update ces ob qho ntawm no nws tawm tus maim thuab daj daj na. Ces kuv tus kuv twb update tag ob qho no lawm thiab kuv daim duab saum no thiaj li tawm qhov ntsuab ntsuab tawm tus maim thwj zoo li no. Ho yog nej cov tsis tau update ces pom zoo li qhov pog qab kawg nkaus no na. Ces yog nej pom zoo li no ces nej nkag mus keb khais kom tau cov qhob mus khuv thuab nyob rau hauv nej tus Facebook nej thiaj li yuav siv tau lawm yav tom ntej os. Nej nkag ib yam li kuv hais no ces lawv yeej qhia qhab tos rau nej kom nej kob nej cov qhob mus mus na yom. Ces yog kuv yuav coj nej sawv daws los kob nyob rau ntawm qhov thib peb ntawm no yom, qhov thib ib qhov thib ob ntawd kuv twb kob tag lawm os. Ces thiaj tawm qhov xiav xiav ntawm no tuaj rau nej pom zoo li no na. Ces nej nkag mus rau qhov thib peb ces nws yuav tawm los li no, ces nej xaiv qhov thib ob no na. Ces nej nkag mus qhov sab saum no yog kuv cov npawb xov tooj os. Ho sab hauv yog nej phawb nej tus npawb xov tooj na. Nyem rau sab hauv ces yus phawb yus tus npawb xov tooj ntawd ntag. Ces nej los mus sau nej tus npawb xov tooj rau, ces nws yuav tawm los li no ces nej tos lawv xa tus laj hav OTP tuaj rau nej os. Ces yog thaum tau tus laj hav OTP lawm no ces nej mam muab coj los rau rau ntawm hoob no na yom. Ces rau qhov no tag lawm no ces nej cia li nyem tham kas to xwb na yom. Ces nws yeej tawm li no los rau koj lawm. Ces koj nyem mus rau qhov uas liab loib hauv no lawm xwb na, los yog koj muab qhov xiav xiav ntawm no pawj thiab os. Koj pawj qhov xiav xiav no tag ces koj mam mus nyem qhov liab loib ces thaum ntawd ces nws yuav tawm lub no muab los zoo li tam sim no. Tam sim no twb yog ntsuab ntsuab thoob plaws peb qhov no ne. Ces Facebook lawv yuav tsis muab koj block lawm na yom, ces koj tus Facebook koj link tau puv koj tib zoo li qub lawm os. Yog nej twg los pom kuv daim clip video ntawm no lawm pab share mus rau koj tus phooj ywg tus neeg uas koj hlub kom nws tus Facebook nws yuav tsum siv tau puv koj tib thiab na yom. Ces yog hais tias qhov twg koj tsis nkag siab koj ua tsis tau no los sau ntawv comment tuaj no kuv mam li teb rau koj na.